to'o agora Timor-Leste seidauk iha padraun ba produtu importadu sira, nune'e difikulta AIFAESA atu halo kontrolu. Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Sanitária no Alimentár, Institutu Públiku ka AIFAESA IP, ne'ebé tutela ba Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, ho nia papél halo atividade kontrolu ba kualidade produtu komersiál, maibé daudaun ne'e sira sei hasoru difikuldade atu halo kontrolu ba sasán importadu sira, tanba to'o agora Timor-Leste seidauk iha padraun ba sasán importadu. Ita-nia standardizasaun, padraun ai-han nian ne'e seidauk iha. Entaun AIFAESA iha hela esforsu para atu bele oinsá haree kona-ba padraun ou regulamentu ai-han nian sira-ne'e. Pelumenus ita iha ona, para depois bele gia ita. Tanba bainhira ita atu hatete katak hahán ne'e la seguru, mas ita-nia standardizasaun ne'e mak ida ne'ebé. Se enkuantu baze legál ne'e iha, ne'e bele fasilita. Entaun AIFAESA haree hotu kestaun sira hanesan ne'e. Depois agora daudaun ita iha faze de elaborasaun regulamentu sira ne'ebé mak suporta, para depois ita bele uza, hodi bele sai hanesan giaun iha futuru inspesaun. Aleinde seidauk iha padraun ba hahán importadu sira, Timor-Leste mós seidauk iha laboratóriu. Antes ne'e, Institutu Politékniku Betano halo peskiza ba produtu hahán importadu 121, no iha peskiza ne'e identifika katak produtu 21.6% pozitivu kontaminadu ho formalin, ne'ebé mak fó ameasa ba saúde públika. Romualdo Neves, Dilma Suzeti, GMN.